Lamsoka haini hai norokno Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel o. Mari kiching song tini nokno phunuknai je bobo hai khe Tripura Gramin Bank ni jeta internet banking chwng swnamnai. Hinkhe internet banking bai chwng tamo khlai mannai aborokno nokno phunuknai. Hinkhe aboni bagwi norok o video no phuru simi paithak jora nai tongdi. Hinkhe phaidi tini video no chenglainai. Hinkhe mari kiching song naidi je Tripura Gramin Bank ni je ATM obo to agini se, hinkhe tabuk je baksa apply khainai hinkhe jeta red colour ni, hinkhe kaisa bo kolok system khlai, hinkhe obo hinkhe landscape khlaiwi, tabuk hinkhe rotate abo hai ta. Hinkhe omo hai system, obo hai khe tongnai debit card ta ba ATM card. Hinkhe guys, naidi obo wngkha debit card, hinkhe ang obono tonwi riklainai plus swkang side o. Hinkhe naidi, chwng obo apply khaina bagwi nwng bank o ma thangnai. Bank o thangya kwnwi application rwinai nwng, 3 ghonta ba salsani bisingo no nwng manwi thangnai, hinkhe active khaina bagwi 24 hours nango. Hinkhe active bahai khe wngnai hinkhe o jaga kaisa o kosom o jaga pin tongo, jeton debit card ni pin, o jaga pin tongo kaibrwi eba chaita, a pin bai no jeta rang rok check khlaio, tikhlaio ta. Hinkhe kai active khaina bagwi 24 hours nango, nwng ATM o thangwi swipe khaidi. Hinkhe phaidi aswk kok kolok sana thangya, tabuk chwng nailainai je bobo hai khe Tripura Gramin Bank ni net banking no chwng create khlainai eba swnamnai. Hinkhe obo je debit card bai je swkango no ang already swnam paijak, jeta o debit card bai. Hinkhe swngko ID to swnam paijak, phiyaba ang password rok swnamya kho. Hinkhe tini norokno phunuknai je bobo hai khe ID password rok swnamnai. Hinkhe phaidi. Hinkhe chwng kaisa browser ma khuluknai, Chrome browser. Chrome browser o thangya kwnwi o jaga o norok search khlaidi, search khlaikha hwnkha khai o jaga Tripura Gramin Bank hinwi norok nukgano, o jaga naidi. Hinkhe Tripura Gramin Bank hinwi search khlaidi, search khlaikha hwnkha khai o jaga Tripura Gramin Bank o habwi thangdi. Habwi thangkha hwnkhe o website phaiyano. Hinkhe o jaga nugwi mankha norok internet banking hinwi. Hinkhe tola phaidi, o jaga mobile service hinwi tola phaidi teibo, hinkhe internet banking. Hinkhe o video oborokni bagwi bo je jara ID password pogwi tongkha, je baksa swnamwi maya ba pogwi thangjakha, borokni bagwi bo useful wngnai o video, aboni bagwi norok please paithak jora nai tongdi. Tomungno nini ID pogwi thangkha, nwng please swkang create khaikha, nwng aphuru swnamsuk maya, aboni bagwi tamo khainai hinkhe naidi o jaga new user o thangdi. New user thangkha hwnkha khe no o jaga o jeta account number swinani phainai o jaga o. Hinkhe o jaga register with debit card o thangdi. Hinkhe thangkha hwnkha khe o jaga o account number fill ma khainai, oro account number, hinkhe o jaga date of birth eba PAN card number rwinai o jaga register khlai phaidi puila swkang verify. Hinkhe obo wngkha jeta website bai nokno sawi tongo. Hinkhe tei kaisa hinkhe tamo chwng Tripura Gramin Bank ni jeta apps o download khlai yang teibo chwng swnamwi mano. Hinkhe obo bai khe bo hai system hinkhe naidi. Nwng puila swkang o apps download khlainai bwle, gamni yagulo nwng I agree ridi, hinkhe o jaga o tamo khainai new user thangdi. New user thangkha hinkhe o jaga account number ridi, hinkhe o jaga o transaction NBU riwi yakhwnwi continue khaikha hinkha khaino, a jaga OTP phainai, OTP riwi nai yakhwnwi jeta debit card number rwnai tei account number riwi yakhwnwi, hinkhe tei debit card ni pin riwi yakhwnwi nwng transaction login password bai jeta transaction password ma swnamnai. Abo hai khe bo yang twi swnam mano, hinkhe ang nokno next o phunuknai. Hinkhe tabuk chwng o ID swnamjak, abono mana bagwi se ang nokno tabuk phunuknai. Hinkhe ang o jaga photopot o jaga o account number bai o jaga date of birth fill khai painai. Hinkhe mari kiching song ang joto fill up khai paikha, fill up khai paimani yagulo ang oro account number rwkha, hinkhe tei date of birth rwkha, hinkhe aboni yagulo hinkhe verify o click khaidi. Hinkhe o jaga OTP phaio naidi 309541. Hinkhe o jaga OTP fill ma khainai, chini OTP tam phaikha 309541. 309541. Continue khaidi. Hinkhe no o jaga tam phaikha naidi. O jaga debit card number bai o jaga ATM pin phaio. Bujikha da? Hinkhe chwng oro o debit card jeta, o jeta ATM card ni jeta pin o jaga 16 digit tongo. O 16 digit no chwng o jaga fill khai painai. Hingke mare kiching song ang joto fill khai paikha, hingke aboni yagulo phaidi haino hai continue chwng khainai. O jaga debit card rikha, hingke number 16 digit tola hingke ang ATM pin no rwkha. Hingke continue thangwi tongo. Continue phaikha hingke naidi o jaga o jeta chini user ID o jaga nwng nugwi mankha na, jeta iko o user ID. O user ID no chwng tam khainai, chwng photo click khai narwknai. Hingke narwkha hingka khe naidi o jaga sao jeta login password swlamdi tei transaction password swlamdi. Guys, norok obo note khai narwkdi, ang obo Chrome browser twi se nokno net banking phunuk tongo. Yang twi bobo hai khe khlainai abo ang nokno sai rikha. Hingke phaidi, haino hai chwng oro phainai. Hingke o jaga login password chwng bobo hai khe swnamnai. Login password nwng obo hai khe ma swnam, nini jeta bumung tei a jaga o at the rate kaisa rwdi tei nini mobile number phano last digit rwdi. Transaction password bo same obo hai khe swnamdi, aro khe juda wngnai, mane o jaga je bumung swikha ba login password bai transaction password nwng alada ma khainai. Hingke phari ang o jaga o ang swnamnai, hingke ang ono kisa blur ma khainai, hingke security ni bagwi hingke norokno ang example phunugwi rinai. Hingke aboni yagulo hingke o jaga check box click khaidi. Hingke aboni yagulo hingke o jaga complete registration khlaidi. Hingke naidi o jaga o tam saka, "You have successfully registration Tripura Gramin Bank mobile banking, internet banking, iko user ID, chini user ID hingke obo." Hingke chwng bono photo bui narwknai. Hingke haino hai chwng tabuk tamo haino login khainai. Hingke tabuk nokno ang login khlai phunuknai. Hingke guys, a je ID password manwi thangmani, aboni ulo tamo khainai chwng oro ID password rwnai. Phiya ba aboni slai chwng tamo khainai chwng bind your device o thangwi chwng bind ma khlainai. Hingke o jaga o chwng ID no chwng rinai. Continue chwng khainai. Hingke kaisa OTP thanai, naidi o jaga OTP phaiyano. Time password no chwng oro ma rwnai, hingke OTP phaikha. Hingke o jaga phaikha 307421, mane continue. Hingke naidi, "Your device is authenticate successfully for your user ID," hinwi sao. Hingke aboni yagulo continue khainai. Hingke oro chwng chini jeta ID je nokno ang swnam phunukha website thangwi, hingke a ID no chwng o jaga rw rwnai. Hingke chini password no chwng o jaga rwnai. Aboni yagulo sign in khlainai. Hingke naidi o jaga norok nugwi mankha na, jeta show khlaimani je borokni bagwi bank ni bumung, hingke o jaga transaction, hingke o jaga rang bwswk tong norok nugwi mankha na, hingke o jaga chwng tam khainai, chwng o jaga my pay o thangwi a kwnwi chwng oro rang bo chwng transfer khai mano, jemon o jaga o other bank o chwng click khainai, click khaimani yagulo o jaga chini bumung swinai, hingke o jaga account number swinai, o jaga account number swinai, hingke o jaga transaction type nwng tam khainai, NFT na IMPS, tei o jaga IFSC code riwi nai add pay khaiya kwnwi chwng money transfer bo chwng khai mano. Hingke next video nokno ang phunuknai bobo haikhe money transfer khlainai. Chini jeta mini statement check khainani, mini statement check khaina hingke my passbook o thangdi, my passbook o thangkha hingkha kai o jaga account number select khaidi, hingke nwng bo dini transaction nainai, hingke ang tak naidi 13 tarik to 14 tarik ni transaction chwng jori naikha hingke 750 thaka hingkha kai o jaga show khainai, hingke naidi oro 900 taka transfer khaijak norok nugwi mankha na. Hingke obo haikhe norok nugwi mannai nini rangni bwswk debit wng, bwswk credit wng, a jaga nwng nai tong mano. Hingke tei nini debit card, debit card ni nwng green pin, mane nini debit card ni pin change khai mano. Hingke tabuk ang jodi o jaga click khainai, click khaikha hingke nokno phunukgano je debit card ni pin change da khai man. Nokno phunuknai yang twi, hingke aboni yagulo continue khainai. Continue khaikha hingkha kai o jaga tam khainai, jaga o chini debit card ni o jaga o number rwnai 16 digit, o jaga expiry month, o jaga year, hingke o jaga delivery 6 digit OTP mannai. Bobo haikhe mannai. Hingke abo bo ang norokno next video phunuknai, just norokno tini ang phunukha. Bobo haikhe internet banking bagwi chwng ID password chwng swnamnai, hingke norokno ang swnamwi phunukha. Hingke obo haikhe no swnamo. Hingke tei kaisa norokno ang phunukna hinmani khe obo se je abo to ang norokno ID manjak wngmani bagwi se ang obo haikhe norokno phunugo. Hingke tomungno nini ID maya hingka khe tam khainai naidi. O jaga o. O jaga mo login khaijak wngmani bagwi, hingkha khe chwng jodi no abo hai khaina thangkha hingkha khe norok o apps no khulukdi, apps khulukha hingkha khe a jaga o new user o thangya kwnwi nini account number bai a jaga o transaction view click khaiya kwnwi OTP phaiyano OTP ridi, hingkhe no account number teisa ridi, hingkhe aboni yagulo hingkha khe debit card number no chwng a jaga rinai 16 digit tei ATM card ni jeta pin no rinai, hingkhe no nini transaction login password bai tei transaction password nwng swnamwi kwnwi nwng teisa oro obo hai khe habwi mano ta. Hingkhe norok sai mankha na obo hai kheno o jaga o chwng habwi teisa nokno phunuknai. Yang twi chini balance chwng nai mano, rang transfer khai mano, hingkhe mini statement check khai mano, debit card ni pin bo change khai mano. Hingkhe haino hai norok next video malai phinai, jotono no hambai, bye.